Vinieron por juguetes y ¿qué pasó? ¿Quién apagó la fogata? ¿O se apagó solita? ¿Seguro? A ver. Le echaron arena, sí, pues. Bien malos son, ya. Para variar ustedes de cosas. Ya, cállense, ya, no te hagas eso, ya, no hagan eso. Ya, ahora sí, vámonos. Ya sabía, venían por juguetes y hacen travesuras. No, empezando por ti, ¿no? Tú eres el organizador, ¿no, Reinaldo? ¿Quién hizo la arena? A ver. Reinaldo, ¿tú has hecho o Tata? Los dos. Los dos, ya. Sí, ellos hicieron